Azul fell-awen. Anṣuf yes-wen di temnaḍt n usgunfu n Karufella, dagi deg Meksik amaynut. Neggen akken ilaq leɛca-nni, ulac bezzaf tafat, donc neẓra itran cebḥen mliḥ leɛca-nni. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-ayini, ruḥeɣ ddiɣ cwiya usawen deg udrar-ayini, ẓriɣ ddeqs n teɣzalin. Teẓrim a wen-d-iniɣ, waḥed 15 neɣ 16 deg-sent. D taqeḍɛit kan akken n teɣzalin. D'habitude ad teẓreḍ akka kra akka, ma teẓreḍ ara akk annect-nni. Tura aql-aɣ nuɣal-d, aql-aɣ nṭalay dayen ar tsita-yini, ɣer-as tisita n tlelli. Dayen i llant leɛca-nni mi d-newweḍ. Teẓram a wen-d-iniɣ ihi, ayaw ad nexdem cwiya lqahwa, ad nejmeɛ leqlul-nneɣ, ad nbumbi deg ubrid. Ay imeddukal, talet kan. Donc, teṭṭalayem la femelle taɣzalt elk, tesɛim daɣen amecṭuḥ. Talet kan ar deffir-inna, atan daɣen ikit le mâle-nni ameqqran. Talet kan annect-itt. Annect n ṭunubil ay tɛelmem. La femelle. Donc, nesɛa le mâle, atan yuli d asawen-inna. Et normalement, atan, voilà, yettbin-d umeggaḥ-is d aqehwi. Donc, tayni officiel elk, wapiti. Donc, nesɛa, neẓra la famille complète. Bon, ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, d ayen yessewhamen akken ilaq. Sɛiɣ daɣen akka ẓriɣ sin din akken deffir akken, waḥed 10 kilomètres deffir ayen akkin, deg New Mexico 130, deg ubrid-nni, mi ufgen, uqbel akk ad ssufɣeɣ tilifun-iw ad filmiɣ. Donc, ur zmireɣ ara ad filmiɣ. Aql-aɣ tura, donc, nteddu Cloudcroft, Mexique amaynut, ad nɛemmer l'essence, umbeɛd kan nṣubb, nkumaṣi nṣubb d akessar ar Alamogordo, netbeɛ yiwen ubrid, isem-is US 82, ad itbeɛ zdat akya n ubrid n historique n rraya n tmacint, neɣ abrid amezruy n rraya n tmacint i neẓra deg l'épisode iɛeddan. Akka, ya arrac d tullas, newweḍ-d ar temnaḍt tamezruyt n Tularosa. Donc, ihi tamnaḍt-ayni, waḥed acḥal n leqrun akkenni, imdanen imezwura akk i izedɣen dayni, imenza isem-isen Jornada Mogollon, d wiyi i izedɣen akkit deg unẓul n Meksik amaynut, deg kra n temnaḍin akkenni n usammer n Arizona. Donc, zedɣen dayni acḥal akken n leqrun, 1863, wwḍen-d les Espagnols ar dayni. Umbeɛd asmi d-wwḍen, ṭṭallen ar wasif-inna, isem-is asif n Tularosa, ẓran-d yiwen yimɣi akkenni, usawen akkit. Taqamumt-nni-ines d tazeggaɣt. Donc, semman-as i umkan-ayni Tularosa. Isem-nni yeqqim akkenni. D wayi d isem n temnaḍt-ay tura. Donc, amkan-ayi myussan mliḥ f tẓuri. Donc, tesɛa ddeqs n tẓurin n leṣwar, neɣ les muraux. Cebḥen mliḥ. Donc, tesɛam yiwen isem-is Anṣuf ar Tularosa, igerrez mliḥ. Tesɛam daɣen ddeqs deg-sen deg ubrid n Granada. Amkan ilaq ad truḥem ar ɣur-s. D win i d amkan amezruy n temnaḍt-ayni, neɣ n tɣiwant-ayni. Tesɛam daɣen ikit la bibliothèque municipale daɣen ikit tesɛa ddeqs, gerrzen mliḥ mliḥ. Illa daɣen yiwen isem-is taẓuri n ṣṣur ajdid, neɣ amaynut, 2022. D way teṭṭalayem akka dayni, d way k-yeɛjben mliḥ mliḥ, qeṣṣren-tt-id akken ilaq, seknen-d idurar-ayi n Sacramento deffir, seknen-d daɣen ikit aneẓruf, neɣ ṣṣeḥra, neɣ tiniri, imɣin akk seg-sent. Daɣen ikit tesɛim ismayen Tularosa yettwakteb mliḥ mliḥ deg ṣṣura-inu. Donc, gerrzen-tt-id akken ilaq. Tamnaḍt-ayni, neɣ taɣiwant-ayni, myussant mliḥ mliḥ s lebni-nsen n waluḍ. Donc, ddeqs n les immeubles i ṭṭalayeḍ llan d imezruyen, donc historique. Myussan daɣen ikit f yiwet n lḥaǧa isem-is Acequias. Acequias d ameslay n l'espagnol, Les Espagnols, d Imaziɣen i t-iwwin ar l'Espagne, ar Landalus, isem-is acequias, meɛna-s ad tesseqqiḍ. Donc, c'est un système d'irrigation. S l'espagnol, isem-is acequias. Umbeɛd, wwin-t-id les Espagnols ar dayen, ar Mexique amaynut. Normalement, ma prononciɣ-t bien akken, acequias. Donc, meɛna-s ad tesseqqiḍ, quoi. Daɣen amkan-ayi, myussan-t f yiwet lḥaǧa, isem-is le test atomique n Trinity. D ayen i txemmen waḥed 80 kilomètres akken sayni. Wi d-izgan akka downwinders, axaṭer tḥekkem-iten-d la radiation nucléaire-nni, helken akkit. Amḍiq-ayni, myussan-t mliḥ f yiwen umkan n pétroglyphe, isem-is amḍiq n pétroglyphe n tlata n isifa, ar din i nteddu, ayaw ha nuɣal ar ubrid. Akka arrac d tullas, nuweḍ ar umḍiq n tlata isifa, deg Mexique amaynut. Amḍiq-ayni, tamnaḍt-ayi, myussan-t mliḥ f yiwen umḍiq n pétroglyphe n tlata isifa. Myussan daɣen f umezruy-is n yizgaren, neɣ n lmal. Wa yeṭṭalam akka d taḥanut, zik tella tessexdem-tt d télégraphe, tessexdem-tt d la poste, tessexdem-tt d l'école. D acu, amkan-ayi myussan-t mliḥ, mliḥ f lmal neɣ izgaren, amezruy n izgaren. Donc, ddeqs n wid i yettakren lmal i d-iɛeddan sayni, Billy Aqcic, Pat Coughlin. Donc, sɛiɣ ddeqs ismawen imeqqranen n wi yeznuzayen akka lmal dayni deg umkan n tlata isifa. Amezwaru akkit isem-is, isem iman-is acikur n lmal n Tularosa. Wayi d Pat Coughlin, wayen yettaker lmal mliḥ. Normalement, win d Billy Aqcic, yettaker-d lmal, yeznuzay-as-ten i nettan, umbeɛd nettan yeznuzay-it i les réserves amérindiennes i yellan akken dayni. Yesɛa yiwen n ranch akken, 3000 acres. Ih, 3000. Umbeɛd tusa-d yiwet n tmeṭṭut, waqila ta yettali-as imeksawen-nni, ɣef wacu nehḍer deg l'épisode iɛeddan deg temnaḍt n Lincoln. Tayni isem-is Suzanne McSween Barber. Tayni waqila tettili-as i winna. Teṭṭal ar Pat Coughlin, tenna-as: "A winna, tɛedda teqqimeḍ." Tenna-as: "Nekkini d tacikurt n lmal akk n Mexique amaynut, mačči kan n Tularosa." Alors winna yettselli iles-is, ur s-yeɛjib ara lḥal. Tesɛa 1500 acres, d wayi d ranch-is, donc 1500 acres. Umbeɛd yusa-d 1915, yusa-d yiwen, wayni ur ihedder ara 1000 neɣ 2000 neɣ 3000 acres, wayni isem-is Albert Fall, yella deg le cabinet présidentiel, au fait, deg Washington DC, yesɛa yiwen n ranch 1 million d'acres. Iwacu? Parce que iconsolidi akk lqwaɛa ay yellan akka deg la région ayni. Iwi akk les droits n waman. Donc, aman akk netta i ten-iṭṭfen. Donc, umbeɛd, annect-nni yessenqes la population dayni, parce que aman akk netta i ten-ittkontrolin. Umbeɛd, wayni, normalement, yekcem lḥebs après, hein. F lǧal n yiwen scandale akkenni. Umbeɛd, tamnaḍt-ayni n tlata isifa, tenqes mliḥ, mliḥ. Iwacu? Parce que rrayen n tmacint, kksen-tt sayni, sulin-tt d asawen ar ugafa, usawen waḥed 80 kilomètres ar yiwen umkan isem-is Carrizozo. Akkenni, voilà, waḥed 80 kilomètres. Donc, ẓriɣ ma wen-d-nniɣ, ihi, ayaw, ad nruḥ ad nẓer ayen i ilaq ad t-id-nẓer dayni. Amḍiq n pétroglyphe n Jornada Mogollon n tlata isifa, ayen akk d ayen yessewhamen. Akka imdanen, aql-aɣ nuweḍ-d ar dayni, ar umḍiq n pétroglyphe n tlata isifa. Amkan-a irecommandi mliḥ ma telliḍ dayni deg tizi n Tularosa. Imdanen n Jornada Mogollon i izedɣen dayni, icudd ṛṛuḥ-nsen ar umkan-ayni. Donc, tesɛam 21 000 pétroglyphes, yella yiwen uḍriq akkenni, isem-is aḍriq n uzgen n lmil, donc waḥed 0.7 kilomètres, ad tedduḍ deg-s, ad tezziḍ akkit, ad teẓreḍ ddeqs des pétroglyphes. Ur teẓreḍ ara akkit 21 000, mais ad teẓreḍ ddeqs deg-sen. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwen n ṛṛay, awit did-wen aman, et ɛasset iman-nwen ad d-tesrusayem iḍarren-nwen akken ur tɛefsem ara f izerman i yesɛan tifeqlucin. Akka arrac d tullas, newweḍ-d ar Alamogordo, Meksik amaynut, aql-aɣ deg tiɣilt n idurar n Sacramento, tayi d taɣiwant n temnaḍt n Otero. Donc, ad d-iniɣ kra n tɣawsa kan akka-ini f Alamogordo. Ameslay n Alamogordo, lmeɛna-is aseklu leqḍen azuran. Ispanyulen imezwura mi d-ɛeddan sayini, ẓran-d isekla-ayini, lmeɛna-is llan waman. Umbeɛd sɛan yiwen ujgu akken d azuran, donc ssawalen-asen isekla leqḍen izuranen, s l'espagnol, lmeɛna-is Álamo Gordo. 1898, usan-d kra n waytmaten akkenni, isem-isen la famille-nsen Eddy, d nutni i yebnan taɣiwant-ayini. Bnan-tt am akken d taɣiwant n rraya n tmacint. Ma tecfim deg l'épisode iɛeddan, nehder-d f uzerrig n tmacint n wuzzal i yettalin ar igenni, ar Cloudcroft, Meksik amaynut. Yiwet n tɣawsa akken i yessewhamen f Alamogordo-ayini, d lebni-s. Donc, tesɛiḍ style Pueblo Revival, ad teẓreḍ kra n lebniyat dayni. Sɛan daɣen yiwen deg lan rraya n tmacint deg lan usammer n Marikan. Sɛan daɣen yiwen akkenni isem-is style moderne. Am lkub n ddheb niɣ n ureɣ iẓran dihna. Donc, yeɛjib ara style-nni. Style i ḥemmleɣ nekk, style-ayni n Pueblo n waluḍ, niɣ style-nni n temdinin n rraya n tmacint. Yiwet n tɣawsa nniḍen fac i temyussan tɣiwant-ayni, tezga-d zdat n Trinity, amḍiq n Trinity, winna d le test nucléaire, xedmen-t waḥed 90 kilomètres sayni, deg tizi n Tularosa, xedmen-t en 1945, mačči 1950 akken i wen-d-nniɣ akken zgelina. 1945, donc wayni i d le test nucléaire amezwaru akk i yettwaxedmen deg ddunit. Akka imeddukal, newweḍ-d ar wakal n lpistac n McGinn's, yeɛni ṭṭalayem akka-ini, d wayen akk d apistac ameqqran akk deg umaḍal, d ayeg Alamogordo, Meksik amaynut. Llant snat, llan sin n les ranchs dayni, snat n tferkiwin, yiwet isem-is akal n pistac n McGinn's, win iḍen isem-is ul n uneẓruf niɣ ul n ṣṣeḥra. Wini meqqrit mliḥ mliḥ xeddmen lpistac. Alamogordo aya temyussanat daɣen ikit, txeddem ddeqs n lǧuz, txeddem ddeqs n tẓurin yessexdamen i le vin. Tamnaḍt-ayin Otero, myussanat daɣen ikit txeddem ifelfel, txeddem tuga d walim, i txeddem daɣen ikit ddeqs n les fruits d iɣessan, axaṭer akal-is iman-is, i tesɛa daɣen iṭij. Amḍiq i d-ittawin akk imerrayen, neɣ les touristes ar dayen Alamogordo, bien sûr, d urti aɣelnaw n ṛṛmel amellal. Teẓrim anwa d-iteddu. Ihi, iyaw ihi, ad nruḥ ɣer ubrid. Akka imsebriden, tayi d taɣawsa i ssarameɣ ad tt-ẓreɣ deg zik. Ferḥeɣ mliḥ mliḥ mi d-usiɣ ar dayen ar urti aɣelnaw n ṛṛmel acebḥan amellal. Donc tamezwarut akkit, wayni obligé ad truḥem ad teẓrem axxam n inebga, Visitor Center. Icbeḥ mliḥ, yettwaxdem le style n Pueblo n waluḍ. Sɛan daɣen iqit ddeqs n l'expo ar daxel-nni. D acu awen-d-iniɣ ihi, ad truḥem ad teẓrem axxam-ayi n inebga, sinna, ma tɛeddiḍ i uxxam-ayi n inebga, sɛan yiwen ubrid deg udruni, ddeqs n ṛṛmel acebḥan i d-ikeččmen ar ubrid, d acu, takeṛṛust tewwiḍ ad tɛeddi deg ubrid-nni mebla aɣilif. D ḥaǧa i yi-iɛejben mliḥ mliḥ dayenni, d yiwen n lcamping akkenni, couvert, idewwer-as-d akk ṛṛmel-nni, yir isallen, la caméra-inu tettwaɣ-iyi, u iruḥ-iyi akk ayen ifilmeɣ akken dinna. Ayen i ṭṭalayem akka da zdat-nwen, ssawalen-asen idurar n Saint Andrés, d refuge national n iɣersiwen. D amḍiq n yiwen umennuɣ imyussan aṭas aṭas, d amennuɣ n Hembrillo. Amennuɣ-ayini gar n tmurt Apache d lɛesker n Marikan. Deg yiwet n tama, tesɛam tadukli gar n lɛerc Mescalero Apache d lɛerc n Chiricahua Apache. Imḍebbren-nsen amezwaru d Victorio, neɣ am akken tenniḍ d Rabeḥ, myussan aṭas aṭas. Deg tama nniḍen, l'unité de la cavalerie n iɛudiwen, ssawalen-asen Buffalo Soldiers, d iɛsekriyen d iberkanen. ddan did-sen daɣen kra les éclaireurs akkenni, d les Apaches widak. Amennuɣ-ayini ifuk s la victoire n Victorio, neɣ am akken tenniḍ-d ifuk s rrbeḥ n Rabeḥ. Iwacu? D acku Victorio neɣ Rabeḥ isers akk igrawliyen-is usawen-ihin deg udrar-ihinna, akken ur ttaǧǧan ara iɛsekriyen n Marikan, Buffalo Soldiers, ad awḍen ar udrar-nni akken ad swen aman. Donc inɣa-yasen akken kra, umbeɛd deg yiḍ dayen, tamurt Apache, igrawliyen Apache rewlen deg yiḍ. Les historiens i ixeddmen amezruy, akkit ttaken rrbeḥ-ayini i Rabeḥ, neɣ la victoire i Victorio. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ anda i teḍra, anda i yeḍra umennuɣ-ayini, yella yiwen umkan dayen deg Les Missils, ar dinna ad truḥeḍ, ad k-d-fken la permission, ad truḥeḍ ar dinna, ad teẓreḍ anda i yeḍra umennuɣ-ayini. Ma tḥemmleḍ akk amezruy n militaire, ad tawḍeḍ ar dinna, ad tafeḍ ddeqs n terṣaṣin, n tkartucin akkit. Akka imeddukal, aql-aɣ 70 kilomètres deg umalu n urti aɣelnaw n Ṛṛmel Acebḥan, i newweḍ-d ar idurar n uneẓruf n Lɣiḍa i sen-sawalen. Wayen i d aṭas ay bɣiɣ ad ẓreɣ. Sawalen-as idurar n Lɣiḍa, axaṭer tiqucacin-a ttcabahent lɣiḍat akka yulin ar igenni, am lɣiḍat-nni i yettilin akken deg teglizin. Aql-aɣ ihi deg uxxam inebga, nesɛa les toilettes, llan waman, xedmen axeddim igerrzen aṭas deg wayen iẓẓan akk aya dayini. Ukessar-ihin d taddart n Las Cruces, umbeɛd ad tt-id-nẓer tinna. Bon, ẓriɣ ma wen-d-nniɣ, yiw ad nẓer axxam-ayen inebga. Ayen ad tẓer dayini, xedmen axeddim igerrzen aṭas, win-d aẓru n idurar sersen-t dayini, win ddeqs daɣen imɣi, imɣi n uneẓruf neɣ n ṣṣeḥra, tesɛam akermus, tesɛam yucca n ṣṣabun i s-ssawalen i wayini, tesɛam waqila yiwen ucekri dakken sawalen-as créosote, d acu ur ẓriɣ ara ma d winna. Yecbeḥ aṭas uxxam-ayen inebga, i wayini d yucca n ṣṣabun, mačči d agave, axaṭer yesɛa ddeqs n uɣalim akka i yuli d asawen, ifriwen-is d irqaqanen. Tesɛam daɣen yiwet n tala dayini, atan llan deg-s waman, yettqiṭṭir. Akk tamnaḍt-a sawalen-as tala yettqiṭṭiren. Yiw ad nẓer axxam-ayen inebga, nnan-iyi-d belli llan ifrax dayini i yesɛan akken afriwen ttḥerriken mliḥ. Tiqraɛtin i yettɛluluqen akka, ɛedlen deg-sent aman d sskeṛ akken ad swen ifrax-nni. U haki idurar-ihinna icebḥen, atan sellem-d i yifrax cennun. Wini d idurar n Lɣiḍa. Ttalin ttkemmilen akken d asawen ar ugafa, rnun daɣen akit cwiya ar usammer. Meqqret mliḥ mliḥ uzrar-a n idurar, yecbeḥ mliḥ mliḥ. Wayen am akken la carte postale. Ha, tuɣ kan. Ah, atan, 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 amek yettferfir. Waw! D asdegdeg umtiq-ayi, ass-ayini atan igerrez akken ilaq. D acerreg umtiq-ayini. Imeddukal, mačči d ad tamneḍ akkit. Lliɣ din akken deg uxxam inebga ṭṭalayeɣ ɣer ifrax-nni i yesɛan akken afriwen i yettazzalen. Dewreɣ-d, ẓriɣ-d snat n teɣzalin, tessent deg ugelmim-nni amecṭuḥ i yettqiṭṭiren akken dinna. Imi d-ẓran kan uzzlen. Aql-aɣ zdat n uxxam inebga dayini, deg temnaḍt n tala yettqiṭṭir. Donc, idurar-ayini n Lɣiḍa, tzemreḍ ad tgezmeḍ sin iḥricen. Tesɛam yiwen uḥric isem-is Tala yettqiṭṭiren, anda i nella akka dayini. Tesɛam daɣen yiwen isem-is Tala Agwiri. I wayen izegga-d deg umalu n idurar-ayini, deg udem-nni akkinna. Mi yecbeḥ mliḥ umkan-ayini, ayen ur ttraǧuɣ ara teẓraḍ ayini, llan iferṭeṭṭuyen, tzemreḍ ad teẓreḍ tiɣzalin, tzemreḍ ad teẓreḍ ifrax ay yesɛan akka ifriwen akka yettazzalen akka mliḥ. Daɣen akka sɛan ddeqs n iḍriqen, tzemreḍ ad tedduḍ deg-sen. Txedmeḍ les randonnées. Deg wudem-ayini n umalu n idurar-ayini, kra daɣen akka llan deg wudem-nni n usammer n idurar-ayini. D away zdat-neɣ isem-is la Cuerva Trailhead. Llan rebɛa n iḍriqen i tzemreḍ ad txedmeḍ dayni. Illa yiwen isem-is Tala Yettqiṭṭiren, aḍriq n Tala Yettqiṭṭiren, illa aḍriq n Taydiwin, illa uḍriq n Iɣẓer n Soledad, winna yesɛa icercuren, illa uḍriq n Lɣiḍa n Usennan. Ayen i fehmeɣ akkenni, nnan-ak iḍriqen i yellan deg usamar n idurar-ayni axir wala lǧiha-ayni, d acu nekni ass-ayni ad nexdem aḍriq n Tala Yettqiṭṭiren, dayi i d-izga deffir n lparking-ayni. Ihi, tamnaḍt-ayni n Tala Yettqiṭṭiren, waḥed 5 kilumitr akken ad tedduḍ ad d-tuɣaleḍ deg uḍriq-ayni. Dinna illa yiwen n lḥemmam akkenni, ǧǧan-t, neɣ abandonné, bnan-t deg iseggasen 1800. Tiswiɛin, ma ad iwet ugeffur, ttilin akken kra icercuren d imecṭuḥen. Icbeḥ mliḥ mliḥ ad tedduḍ dayni, ad tkecmeḍ daxel iɣẓer-ayni, ma ad tili deg-s tili. I daɣen ay imeddukal, tamnaḍt-a akk n idurar n Lɣiḍa, ma tettnadiḍ f tikli deg idurar neɣ f la photographie, ad wen-d-iniɣ wayni d yiwen n yimḍiqen i igerrzen mliḥ mliḥ akkit. Mačči kan deg Meksik amaynut, ad wen-d-iniɣ akkit deg umalu n Marikan. Icbeḥ mliḥ mliḥ, igerrez mliḥ mliḥ. Ad wen-d-iniɣ, wayini axir n urti-nni n ṛṛmel acebḥan i neẓra akken izgelina. Ma tettnadiḍ ad tkumpiḍ dayini, llan imeṭqan deg wacu ad tkumpiḍ gratuitement, baṭel, deg wudem-ayni n umalu, deg wacu akka, llan daɣen ikit, ma tettnadiḍ f lkumping i yellan akka yesɛan ṭṭwabel akkit, ad truḥeḍ ɣer wudem n usamar, dihin akkin, deg winat, deg tala, qqaren-as tala i d-yefruran, deg wudem nniḍen n idurar-in akkin. Ma d nekki, d acu ara wen-d-iniɣ, aha imeddukal, ruḥ ad ẓreɣ yiwet n temdint isem-is Las Cruces, neɣ tamurt n les Croix. Ayaw, abrid ittraǧu. Akka arrac d tullas, nsedda-d cwiṭ, newweḍ-d ar dayni, ar tzeqqa neɣ ar luḍa tamezruyant, dayni La Mesilla, deg Las Cruces, Meksik amaynut. Las Cruces ayni, lmeɛna-ines, amkan deg wacu llant les Croix. Tella yiwet n tmacahut zik, usan-d Ispenyulen neɣ Lmeksika, ɛeddan-d sayni, ufan-d tlata les Croix akkenni, ntan-tent deg wakal, donc semman-as umkan-ayi Las Cruces. Tazeqqa-ayni n La Mesilla d yiwen n imeṭqan iqdimen akk zik dayni. Zik tella deg llan n Mexico, asmi tfuk tegrawla n 1848. Umbeɛd teḍra yiwet isem-is Gadsden Purchase, c'est-à-dire Mexico tezzenz lqaɛa i Marikan, tezzenz-as lqaɛa d tameqqrant mliḥ mliḥ. Donc iqqel deg Marikan umkan-ayni. Yiwet n leḥwayeǧ i tzemreḍ ad teẓreḍ dayni deg La Mesilla, zik yella yiwen ubrid n iɛudiwen i yettabaɛen akken, i yettawin akken la diligence, isem-is Butterfield Stage. Ddan sayini, daɣen sɛiɣ sin iseggasen akkenni, nettat i d la capitale confédérée, d la capitale daɣen le territoire n l'Arizona, zik, axaṭer New Mexico d l'Arizona d yiwet. Say daɣen ɛeddan ddeqs n yimdanen, myussanen mliḥ mliḥ deg umalu n Marikan aqbur neɣ aqdim. Tesɛam Billy aqcic, d ay iḥekmen fell-as ad yettwaɛelleq s umrar. Tesɛam daɣen ikit Pat Garrett, yusa-d ar dayni, d ay yemmut deg Las Cruces. Yiwet n taluft akkenni f Pat Garrett ur teẓri ara, aziɣen ikit ilul deg Chambers County, Alabama, donc tamnaḍt n Chambers deg Alabama, nnig n, yezga-d nnig n Auburn cwiya, deg Alabama. Donc, annect-a ur ẓriɣ ara. Tesɛam daɣen ikit Pancho Villa, iɛedda-d sayini. Tesɛam daɣen ikit Kit Carson, iɛedda-d sayini. Donc, tamnaḍt-ayni, ma tḥemmleḍ amezruy n umalu n Marikan aqdim, ar da i ilaq ad d-taseḍ. Ma d axxam-agi tettṛayem akka d akka igerrzen akka-yini, isem-is la Posta de Mesilla, d ayni zik i d-ittas Billy aqcic, da yettɣamay. Zik illa d l'hôtel, tura waqila d restaurant. Akka tettṛayem akka-yini, ddeqs n ifelfel i yettɛluluqen deg leṣwar-ayni, d tɛerṣiwin-ayni n uxxam-ayni, icebbeḥ-it-id mliḥ mliḥ. Bon, tamnaḍt-ayni myussanet mliḥ mliḥ s ifelfel, xaṭer zdat-nneɣ tella taddart n Hatch. i d nettat i d tamaneɣt n umaḍal n ifelfel, meɛna-s la capitale mondiale n ifelfel, am akken tenniḍ d Lemsila deg Lezzayer, anda i xeddmen ifelfel n Lemsila. Puisque aql-aɣ nhedder f ifelfel ihi, yyaw ad ken-awiɣ ad teẓrem tifelfelt tameqqrant akkit deg umaḍal, et bien sûr, deg wanda i d-tezga, atta dayini, deg tmurt n Les Carrois, deg taddart n Las Cruces. Akka imsebriden, ddeqs i d-nsedda, newweḍ-d ar dayni ar tqacuct n Emery. Aql-aɣ deg teẓgi taɣelnawt n Gila. Nettat akk i ɣ-d-iḍewren dayni. La température dayni, 10, 15 degrés seddaw la température i yellan ukessar-ihin akkin-a deg tɣerɣert n ṣṣeḥra. Donc, yebbuḥra lḥal akken ilaq dayni usawen-aya. Donc, da aql-aɣ waḥed 25 degrés. Deg tama n ugafa ayni-nneɣ, qqaren-as agama n Gila, neɣ Gila Wilderness, ta nessawel fell-as. Da zdat-nneɣ d tamdint n Kingston, lmina, d taddart lmina, xeddmen deg-s lfeṭṭa zik. Zik tesɛa idrimen mliḥ, tesɛa cci. D acu asmi teɣli ssuma n lfeṭṭa deg 1893, iɣli cci d ccan n taddart-aya. Tezga ayni terɣa akkit deg 2013, timest-nni sawalen-as timest n lfeṭṭa n 2013. D acu tezga ay tettbin-d waqila atan teḥla-d cwiya. Anda teṭṭalayem akan dayni, qqaren-as tagma n Gila, neɣ Gila Wilderness. Gila Wilderness ay d takit tamezwarut akkit i d-xedmen deg Marikan. Ixdem-itt-id yiwen isem-is Aldo Leopold, wayni argaz-ayni yesɛa ccan ameqqran, d netta akk i d amezwaru, neɣ d amenzu, i yebɣan ad iḥrez tiẓgi akken ur bnun ara deg-s medden. D tayi d tamnaḍt n ugama tamezwarut akkit deg umaḍal, donc wilderness area tamezwarut akkit i d-yettwakreyen deg le monde. Tella daɣen yiwet n wilderness area nniḍen, dayni, isem-is Aldo Leopold. Donc snat i yellan, yiwet tettwasemma fell-as. Ta zdat netta, akkit zdaxel n teẓgi-ayi n Gila i d-zgant. Tamnaḍt-ayni, ad wen-d-iniɣ kan, lɛali-tt mliḥ mliḥ i win i iḥemmlen ad d-yas ad ikampi, neɣ win i yebɣan ad d-yas ar dayni, ad iẓer timdinin-ayni, lminat-nni n zik. Akka izmawen d tezmawin, newweḍ-d ar temdint n Silver City, neɣ tamdint n lfeṭṭa, Meksik amaynut. Tamdint-ayni zedɣen-tt zik imenza dayi, les Amérindiens, qqaren-asen Mogollon people, qqaren-asen Mimbres. Mbeɛd Ispanyulen wwḍen-d ar dayen deg les années 1500, umbeɛd ifut tɛedda Gadsden Purchase, asmi tezzenz Mexico lqaɛ i Marikan. Donc amkan-a yeqqel d agla n Marikan. Deg 1870, ufan dayen lfeṭṭa. Donc ldin lminat lfeṭṭa. C'est pour ça semman i taddart-ayni Silver City, am akken tenniḍ-d taddart neɣ tamdint n lfeṭṭa. 1895, ɛeddan-d waman mliḥ mliḥ, wwin-asen akk taddart-nni i d-izgan akken deg iɣẓer-nni. Tura amkan-nni i wwin akken akk waman yeqqel d lpark. Ok, ɣaren-as lpark iɣẓer, akka i s-qqaren. Taglizt ay teṭṭalayem akka dayni, isem-is Saint Vincent de Paul, tecbeḥ mliḥ mliḥ. Tesɛa ini axuxi n lkuray neɣ corail rose, donc tgerrez akken ilaq. Tettbin-d mliḥ mliḥ. Silver City ay daɣen ikit tesɛa ddeqs n tẓuri, neɣ ddeqs n l'art. Imyusant mliḥ mliḥ s leṣwar-nni yepinturin akken s l'art, s tẓuri. Donc tesɛa ddeqs n lebni daɣen ikit s tqerɛatin n ccǧaǧ. Donc tesɛam donc les quartiers di Silver City akkenni. Ixxamen ay teṭṭalayem akka dayni sɛan akkit tilisa, ttwaxedment s tqerɛtin n cǧaǧ. I tisaɛtin neɣ tiswiɛin, bennun même ixxamen-nni s tqerɛtin n cǧaǧ. Donc xemmen axeddim igerrzen mliḥ mliḥ s winna cǧaǧ-nni recyclé ttmenṭaren akken deg iberdan. Donc igerrez akken ilaq. Donc ayen teṭṭal, anda teṭṭal dayni deg Silver City, ad teẓreḍ taẓuri neɣ l'art. Yiwet n tɣawsa n tẓuri nniḍen i iɛejben dayen mliḥ mliḥ deg Silver City, isem-is Dia de Muertos, neɣ ass n wid i yemmuten, d ṣṣura i teṭṭalayem akka dayni. Mačči am leṣwar-nni peinturé akken i tennumem akkenni, way waqila sxedmen cwiya seg-sen winat n cǧaǧ akkenni, d acu yeffeɣ-d yecbeḥ mliḥ mliḥ, iqqar-d daɣen i amezruy n temdint-ayni. Yiwet n tɣawsa daɣen i yellan akken tessewham dayni, Billy aqcic, dayni d-iɛac asmi yella d amecṭuḥ, day yezdeɣ asmi yella d amecṭuḥ, donc d ayen igerrzen akken ilaq. Yemma-s daɣen day temmut deg Silver City, donc am akken teṭṭalayem netta d yemma-s dayni deg ṣṣura-yni. Asmi t-gren lḥebs tikkelt tamezwarut akk, dayni deg Silver City i t-gren deg lḥebs, umbeɛd irwel-d, iskif-asen s lkanun, s la cheminée, irwel-asen. 15 sna deg leɛmer-is imir-nni-kit. Yiwet n tɣawsa daɣen-nni-kit nniḍen i yessewhamen, yettbin-iyi-d am akkenni lexyal n winat n Billy aqcic ittabaɛ-aɣ-d am tili. Deg mi d-ndimar deg Lincoln County, deg temnaḍt n Lincoln, deg l'épisode iɛeddan, deg uḥric iɛeddan, umbeɛd ar temnaḍt n Otero, umbeɛd ar temnaḍt n Dona Ana, deg Las Cruces, umbeɛd iwweḍ-d ar dana, itbeɛ-aɣ-d ar dayni, ami d taddart n lfeṭṭa n Silver City. Donc mačči d ayen ad tamneḍ akk. Billy aqcic yettbin-d am akken ittabaɛ-aɣ-d am lexyal dayni, am tili dayni deg unẓul n Miksik amaynut. Ihi, imeddukal n ubrid, ggrant-aɣ-d 2 n sswayeɛ akken n tafat. Ihi, ad nruḥ ad neddu cwiya. Donc, nkumasi deg uqerruy n uḍriq n tefsut, wayi d isem-is. Sinna ad neddu deg yiwen uḍriq isem-is Tiɣilt n Boston. D tiɣilt akka, ad d asawen-nni, ad teẓreḍ akk taddart n Silver City s usawen. Am akken tuliḍ adrar n lpiṭun deg Qbu, par exemple. Ad teẓreḍ akk s usawen kullec. Igerrez mliḥ mliḥ, parce que yettbin-d akk imɣi ayini. Tesɛiḍ daɣen-nni-kit ddeqs n teɣzalin n userdun i sent-ssawalen, mule deer. Ssawalen-asent tiɣzalin n userdun axaṭer sɛant imeẓẓuɣen d imeqqranen mliḥ mliḥ. Aḍriq ayini ad t-recommandiɣ mliḥ mliḥ ma tusim-d ar dayni Silver City. Teẓrim ihi, ayaw ad nnadit anda neddari iḍ-ayi. Di taggara, nuweḍ-d ar tɣerɣert n iqiḍunen, d ayeni, deg urti n uwanak n New Mexico, Meksik amaynut. Ass-ayeni iḍul aṭas, aṭas. D acu, ddeqs n icaliyen i nexdem, d ayen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, d ayen i yi-ɛejben aṭas, aṭas, d acu, kkawen ifadden-iw. Ihi, ay imeddukal, ay imsebriden, akken i qqaren akkenni, ad wen-d-iniɣ bonus, et ar tufat tikkelt i d-iteddun.